to tako i oči su joj plačne kad sam ja u tuzi. Radosti je puna kada me da mene, vesele su tada divne oči njene. Svoje oči hrani kada mene gleda, slađe su joj riječi nego sač od meda. Može neko drugi tako nježan biti, il ko majka može neko suze liti. Koliko te puta majka okupala, koliko te puta mlijekom nahranila. Zar se ta dobrota zaboravi smije? Ko to zaboravi, taj ni čovjek nije. Ne može se dijete majci odužiti, al za uzvrat može pažnju joj pružiti. Mati, mati,